Nabe, kataan mo deh. Ha? Siyempre. Iya. Ma. Halo. Dato, sehat? Sehat, Ma. Ada lagi tidur? Down. Hah? Lagi cooking? Down. Jakarta, Bi. Hah? Jakarta. Ada masalah dengan kamu? Iya. Oh. Ada. Ini dia, Ma. Ini dia, Ma. Iya, ini ya. Ini dia, Ma. Alam mo niyo lang sebagai seorang jadi mau satu ya. Jadi apa ini banget? Ada. Cukup pada gua anak. Wah. Biasa, soalnya Ma plus sam. Maaf terjadi-jadian. Nông tú tèo á. Nông tú tèo. Mo. Nông tú tèo nó vui mắn mà nè. Mana yang bilang sama kelihatan? Nông tú tèo đang vui quan lòng mà nè ngạ. Itu bukan itu. Oh, dari foto ang pura ng bulat tubutan. Bulat tubutan. Jangan lu doma. Dan bulat tubutan. Apa deh? Quá. Bom á. Yang bulan mula ni. Đã không ạ? Di laku rumah. Đã. Maksa. Masih tiku-tiku. Sunah bu meret tahun mai. Masih tiku-tiku dan boyo meret. Apa yang penong-penongan na sa kon? Mati pa ko si Surabuya o si. Saan mo sa buo? Halo? Oh ma. Tunggu sao mau sa Pak Samani itu. Kalau malamar Tisra, kapan lah ada vaksin? Vaksin kayak malamar Tisra apa diperiksa lah? Pergi. Nggak makan lah di jalan. Ayo lah kayak vaksin lah, sampai harus sampai vaksin lah. Belum. Apa itu bang ngurus? Gimana pilih sama bang ngurus? Mau boleh vaksin di Koste Asok. Sudah ada kan dokter? Tempat si kedua dope mak. Kalau boleh dia ada musim merek, jangan dokter kos lah. Makanan ini mak. Apa lagi? Ah? Ikhlas sama
ipasa mangan, ipasa minum. Ay, mamulodong-dongan na. Ayaw na, salong idodongan na. Ay, nga, buhay meron isang buha. Di ba nga? Bedaw, ma. Ay, niya. Pwede lang tawang na sa unin. Ay, ganyan, buha na ulan niyo po. Ay, buta raw, masali tayo. Mula pising dito siya, pasado siya lamang na. Ako surog yan, parahan siya eh. Kasi ba, ninong bravo siya bitahin na nga surog. Hindi surog. Diba, na siya, siyempre. Uy, hindi surog. Diba na, manap pa. Kasi ba, siya ang sumupin. Ay, pagkatanga na, sabong alam kita. Walang siya, ito, pinamulin na lugar. Manulang isang ulit na ng orman sa mga isang malisin. Ay, kailangan na kanay ito ng usal nila. Pasal sila ni minum. Ulo man. Mula petisi ang ipasa. May diri ba? Makakawasyo na maburuhan siya. At luminering jol may ibis permatian atau patop ah. Nakana, Allah sila mo ni. Kaya sa niluban na rin, ada ako manganaw, mamati ako. Nagkikil, mati ako dito, nagburugin na kinawa ko, bapa sa manganaw. Nasiruan ito kami. Uwik sabi, alis yung mga dyan eh. Alam ni kuda ki ku inu maek. Muta nak kinda ay kalwar suri. Alam ni kuda mu minu maek, bas muta iya udah ay kalwar suri. Pero, ano ba siya mo? Hah. Mura na masakit ko pinag-ordonan na. Ay, iba na, kanadang atong pangan na ka no. Sana sino ko siya mo. Lagi dia oma. Bigla ko rin. Isi pa kamu sih. Ako lang doon na sa nagles sa isa, maluli. Ang boret yang Una may pagkiri, nangomo sa pagkiri. kaya kilig ko. Sinabero na kami matangs dia ba mas mo to. Nasa sa aso? Bilang nila la salah ni bisa sorong pek disuruh ke jalan minta tolong. Dango orang macam no, biar kumane usuru man orang minyak kayu putih jalan mak, kan? Tempat kena aja sini ingin dilepat temai pengen itu julo di pitui ibu mak, bang teh naro Iyo, berpikir sa bama asa saya tahu. Kalau masanya itu tuai, nakang kedara, waktu kedara ibu nak nunggu jawa mengidak keluarga. hayop po, udah cerita. Jangan, susul ni mas tu. Lagi para selalu nang ipakagigyan ni Roa. Ay, oh, nakakil yang mula tigyan Roa. Ano, nakasinuotod daw. Ay, ano, masarong si Bainon na, no? Ayun, oh. Naheran na rin nga, tigyan Roa na sa gilid ako. Ayun, ulis. Sana nililihat dito, pagpuling to. Sana, dinadinggan mo yung pangarap ko ni Makatay. Wala nang dito ni Roa.
Alay sa langon. Buwama sa lakuan ng sa langon. Alam mo na po, ako tuwan. Buwang mo ako dito, yun mo. Ano, raang mo na. Ano na po, sa ako yung gabahan. Oo naman. Pa sa umaman mo ka pinapala sa wali, wala ko na lang. Natakala sa sahit, di mo lamunta. Oo naman. Lalo po, napakalwaron sahit, so yung mo lamunta. Ero, mudang lakot. Lao ka man mandi mo. Kaya, ano yung meeting mo, ang laidal. Iba ito, wala iba. Wala kong yakparwado, drama. Ay, ito mo na sala na, ikot si iba, si kon iba na ba, pusing-pusing pa, panusahan na naraha, nangarunod na lang ng wak na. Kaya mo nagalan ni Dilan. Ha? Ama? Dahil mo ang galing ni Dilan, naging kamalako ang soli.